Setelah dia bersyahadat, mengiktikadkan persaksian bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah dan Muhammad adalah utusan Allah, maka sebagai orang Islam wajib dia gawe sembahyang. Lamun mah selesai gawe sembahyang, maka ndeq cukup hanya sembahyang niki sebagai pembersih ate pelungguh sami. Araq saq aran bedoe harte, maka yang membersihkan niki adalah zakat. Maka sampunan pelungguh pacu sembahyang laguq ndeq nuah beje. Araq ndeq? Alhamdulillah niki jari araq. Mudah-mudahan ndeq nah. Atau sampunan pelungguh hanya rajin bersedekah, rajin bejekat laguq ndeq nuah sembah. Harus balance, harus seim. Gawe ke sembahyang niki pacu-pacu, dendeq bilin, dendeq tinggalin. Ketika mencapai haul dan nisab zakat niki, maka wajib di dalam harta yang halal yang pelungguh sami niki dapatkan juga ada hak-haknya orang yang berhak menerima zakat pelungguh sami. Di dalam sembahyang niki menyucikan jiwa pelungguh sami, maka di dalam zakat niki menyucikan harta pelungguh sami. Lamun wah suci ate pelungguh sami, lamun wah suci harta pelungguh sami, maka tenang ya mati. Laguq lamun hanya suci ate doang, laguq harte niki ndeqman suci, tame jok dalem awak jadi kotor. Hanya sucian harte doang, laguq ndeq muah sucian ate masih berat sebel, berat. Maka harus seimbang. Lamun ucapan syahadat dengan yakin, dengan sebenar-benar keyakinan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selesai, aneh, gawe pacu sembahyang. Lamun bedoe harte cukup haul nisab atau bulan puase, fitrah, nah waktu niki bulan mudah, insyaallah ite yaq tame surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. ثم أنعمنا بنعمة الفرصة والعافية والصحة. الحمد لله الذي أنعمنا بالنعم التي لا تحصى. ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. Ampura yang dewek tiang hormati, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hasyim Rahmatullah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memberikan kesehatan, keafiatan, keberkahan kepada beliau, agar terus bisa berkhidmat tipaq pelungguh sami, menyebarkan syariat Islam, paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin. Yang dewek tiang hormati sahibul bait, sahibul majlis, Al Ustaz Hartawan, S.Pd.I., dengan doa yang sama, mudah-mudahan Allah juga memberikan kesehatan, keafiatan kepada beliau untuk terus berkhidmah di masyarakat niki, untuk leaq pinaq cahaya saq lebih terang kembali bagaimana cara mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul. Yang tiang hormati para tuan guru, para tokoh masyarakat, tokoh agama, yang tiang hormati juga yang tidak pernah patah semangat, nggih. Di mana-mana pengajian selalu kalah kaum lelaki niki. Padahal ie kuatan dengan mame, ibu-ibu, nggih. Laguq pas leq pengajian kalah bae kuat siq dengan nine. Yang tiang cintai, yang tiang hormati, ibu-ibu jamaah majelis taklim yang hadir pada pagi hari yang barokah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan keberkahannya kepada tiang pelungguh sami. menurunkan rahmatnya kepada tiang pelungguh sami, dan pasti akan turun berkah dan rahmat niki. Sampun te ucapan tadi sama Al-Mukarram Tuan Guru Haji Hashim rahmatullah, bagaimana keberkahan dan rahmat saq turun tipaq dengan-dengan saq deang naeng lampaq tipaq majlis ta'lim. Maka bersyukurlah pelungguh dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah nikmat yang paling besar. Bersyukurlah pelungguh niki dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendapatkan rahmat dan barakah ni. Lueq dengan-dengan yang tidak bisa datang ke sini dengan banyak alasan. Araq saq sibuk lalo meken, araq ndeq? Araq saq sibuk mungkin leq bangket, lamun leq gawe bangket nane side bangket. Araq saq sibuk siq semame, yen badi bilin senine. Araq saq sibuk sebaliknya masih siq senine, karena lebih banyak saq nine niki kan. Tapi kita berhusnuzon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq mame-mame saq ndeq dateng, mudah-mudahan sedang mencari rezeki. Kita berhusnuzon kepada ibu-ibu yang tidak berkesempatan hadir. Mungkin ada yang lebih daruri yang tidak bisa ditinggalkan. Maka pelungguh dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk hadir pada pagi hari ini untuk menjemput keberkahan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah majlis taklim yang tiang hormati, seperti biasa, silaq tepada bareng-bareng memanjatkan puji syukur tiang pelungguh sami ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampun ican pelungguh sami niki nikmat. Sampai tiang sebut niki an-ni'amul lati la tuhsa. Nikmat saq ndeq bau siq itung. Sampunan ite jari panjak Allah Ta'ala lueq laloq nagih. Paham, ibu-ibu? Sampunan ite jari panjak Allah Ta'ala lueq laloq nagih. Sai mun tagih? Hah? Tagih Allah Ta'ala. Ya Allah, mangkaq kurang kepeng. Maraq Sumariani niki tiang kenal, nggih. Ya Allah, piran araq semame. Banyak nagih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, mangkaq kurang mubeng kepeng. Ya Allah, mangkaq banyak. Tapi kemudian melupakan nikmat yang lebih besar dan lebih banyak sampun teican side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat penenteng, nikmat pendengaran, nikmat berbicara dengan baik, nikmat solah idap teberembuk, nikmat segala macam. Maka nikilah yang perlu diperhatikan, yang perlu dikedepankan. Aden timbul lebih banyak rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dibanding kufur nikmat kepada Allah. Selapuq tebeng nikmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Indoq nikmat ndeq ibu-ibu. Tokol maraq niki nikmat ndeq. Nggih. Ini semame nikmat ndeq. He, jujur deh. Ndeq mele bae merariq lamun ndeq nikmat. Tapi ada nikmat terbesar dari banding nikmat-nikmat saq sampun teican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat ketika ente pelungguh sami niki mesarih. Nikmat ketika bejoraq, nikmat ketika terayu dengan nine, senine. Nikmat ketika ite kance bedait kance anak. Tapi ada nikmat yang lebih besar yang sesungguhnya menjadi tugas tiang pelungguh sami untuk dicari. Yang menjadi hakikat yang sebenar-benarnya lemaq ia jadi bekel pelungguh sami menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat ketika pelungguh keluar zikir niki mengucapkan la ilaha illallah. Ketika pelungguh membaca Al-Quran. Ketika pelungguh berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika pelungguh mengangkat tangannya takbir Allahu Akbar melaksanakan salat. Ketika merasakan nikmat leq zikir, nikmat leq sembahyang, nikmat leq bacaan Al-Quran, nikilah sesungguhnya nikmat yang abadi. Saq yaq tedait lemaq sampai jelo kiamat. Allah Subhanahu wa Ta'ala girang kita biasa lamun bulan puasa. Napi kewajiban ite lamun bulan puase? Bu, napi kewajiban te mun bulan puase? Ndeq tekanggo, dah mangan doang ndeq kanggo. Ndeq tekanggo mangan, ini atau ndeq tekanggo semua perilaku yang bisa membatalkan puasa. Padahal hasilnya atau awalnya hukum niki ie halal. Berembe-rembe kemelet teliq senine, lamun kenjelo taoq melet ndeq ni. Lamun maq paksa jari iniq pun hukuman due kali lipet berturut-turut. Seandai maq gawe mauq 58, mauq gawe puase bepetoq di hari 59, harus ngulang malik pertama. Konsekuensi dari sebuah pilihan. Tesuruq ite ninggalkan kenikmatan anu, medaran niki, nikmat nginem, nikmat kance sine semame, nikmat semua yang membatalkan puase niki. Agar ape niki? Allah Subhanahu wa Ta'ala sedang memberitahu pelungguh sami, adeqm saq boyaq nikmat yang sesungguhnya niki. Nikmat mangan niki ye sementare, engkah nikmat bareh lapah malik. Nikmat kance senine berembe-rembe jam saling belelahan, belum sampai nikmat bareh melet, mah. Tetu ni, Ibu-ibu? Melet malik. Ye sementara. Boyaqlah nikmat yang sesungguhnya niki lah ketika kita bercengkrama, berzikir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tiada putus-putusnya, put mauq nikmat niki. Iye teboyaq. Karena ndeq naraq ketenangan leq bawon dunie niki. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Nah, iye. Enggaq-enggaq setempel bahagiene oleh te. Enggaq-enggaq setempel tenang. Berembe-rembe entan tenang kance senine bareh besi. Iya, betul. Berembe-rembe entan tenang pelungguh ketika lueq kepeng. Bareh bih kepeng, kah tenang. Tapi Allah menjanjikan ketenangan niki pada satu keadaan. Alladzina amanu, orang-orang yang beriman. Wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Dan hati mereka tenang dengan berzikir kepada Allah. Allah. Ala. Lamun wah sampunan belajar bahasa Arab pasti tahu. Ala ini. Ini araq hal lain. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Hanya saja. Mun bahasa Lombok atau bahasa Mentong Sapan, enggaq-enggaq menurut. Ya. Enggaq-enggaq simaq yaq pinaq tenang ate angen pelungguh sami adalah dengan zikir mengingat Allah Subhanahu. Adeq ndeq salah paham. Niki dengan Allah jamin. Hanya saja ite manusie karena godaan setan, karena nafsu duniawi, berpindahlah ciri-ciri tenang bahagia niki, mun pindahan ciri-ciri. Mun terubah. Berembe entan adeq saq tenang bahagia ni. Kepeng. Berembe banyak. Ye kembe buat ndeq ini bahagia niki ketika berzikir karena niki ndeq teman tenang ni. Ndeq teman boyaq zikir yang sesungguhnya niki. Zikir-zikir saq pinaq ite nikmat niki. Maka insya Allah lamun sampai dait saq niki, niki tugas tiang khususnya. Tugas pelungguh sami kepada bareng-bareng niki. Kepada berdoa. Mudahan ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya turunan nikmat zikir niki tipaq tiang pelungguh sami lemaq piran-piran waktu. Intinya bahwa seleq keman mati adeq saq mauq bait tenang nikmat tangke zikir. Lamun dengan wah tenang zikir niki. Lamun dengan wah nikmat zikir niki, ibu-ibu. Niki tugas kepada bareng-bareng. Tiang bukan orang alim, tapi nikilah bahasa guru tiang. Kepada bareng-bareng boyaq. Ndeq tekanggo dah ngaku diri alim. Lamun wah nikmat zikir niki ketika melupaq zikir sai baraq. Hah? Lamun wah nikmat zikir niki, buq lupaq zikir, sai baraq madin sa zikir. Zikir niki ya baraq. Tebaraq mesti zikir, pelungguh sami adeq sa zikir. Lamun wah sampai makom saq niki. Misal, Maraq zikir sare'. Zikir sare', nggih. La ilaha illallah, la ilaha illallah banyak. Tapi ada zikir-zikir yang memang dikhususkan niki diajarkan pada makom-makom tertentu. Di mana kalau niki terus dilatih, terus dilatih, timbul nikmat zikir niki, maka insya Allah ketika terlupa, zikir nikilah yang akan memberitahu pelungguh sami untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nggih. Amin. Amin. Bapak-bapak dan ibu-ibu, sami jamaah yang tiang hormati. Saq kedue, salawat salam tiba baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum pembukaan jadi. Salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi tiang pelungguh sami niki, nggih, pasti setiap tuan guru mun sebut sareng Nabi Muhammad niki. Sampai berjam-jam terjelasan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara salah satu khususiyatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Di antara salah satu kekhususan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khusus saq ndeq araq tipaq pelungguh sami. Nabi Muhammad niki pade manusie tiang maraq pelungguh sami, laguq ndeqn pade. Pade entan te mesare, pade entan te medaran, pade entan te nginem. Tapi pada beberapa sifat ndeq naraq kancen pade sifat Nabi Muhammad, perilaku Nabi Muhammad kance manusia pada umum. Nabi Muhammad niki pelungguh ketika belingon, ie ndeqn bedoe lingon. Nabi Muhammad niki kelikit-kelikit ndeq nyontoq leq awak. Nabi Muhammad niki pelungguh lamun ngandut, araq dengan ndeq wah ngoham? Hah? Yakin te ngoham, dakaq mesaq berembe-rembe entan ya. Napi aran? Ya peririq diriq ya julun semame melumah ngoham, ya ngoham wah. Nggih. Tapi Rasulullah ndeqn wah ngoham. Nabi Muhammad ketika dilahirkan langsung dia besunat. Maka nikilah kekhususan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bersyukurlah tiang pelungguh sami niki terlahiran, tearaqan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala bagian daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakaq pelungguh sami niki jari umat paling mudin dibanding umat-umat Nabi selainnya, laguq yang paling julu tame surga. Dakaq pelungguh sami niki paling konteq umur dibanding umat-umat Nabi semuanya. Akan tetapi ibadah pelungguh niki terhitung ibadah paling banyak dibanding umat-umat terdahulu. Beginah kekhususan saq tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi sebab? Karena kelebihan, keutamaan saq araq pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq napaq Nabi Muhammad doang tebeng kelebihan, maka umat-umatnya pun mauq percikan kelebihan. Kita sembahyang wah berlipat-lipat. Baru tersebut siq Tuan Guru Haji Hasyim rahmatullah yang bersedekah araq sekediq. Jadi berlipat-lipat. Tapi ndeq kuhengat. Mati mele. Mati bejulu baru mele. Laguq dengan syarat ikhlas. Bapak-bapak dan ibu-ibu sami jamaah yang tiang hormati, pelungguh sami hadir leq niki, tentunya semua karena kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadir te leq niki, manusia niki sejatinya adalah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Tidak ada daya dan upaya serta kekuatan yang dimiliki oleh manusia oleh panjang Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, kecuali semua karena iradah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langan pengajian mangkin niki tiang ingin tekankan bagaimana hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap seluruh makhluknya yang ada di dunia ini. Hak Allah Subhanahu wa Ta'ala berembe saq mele entan leq pelungguh sami. Berembe saq entan mele leq alam semesta niki. Berembe saq entan mele leq pohon-pohon niki, leq gunung-gunung niki. Berembe saq entan mele leq tanaq niki ngepe. Hak Allah, hak prerogatifnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka langan niki kemudian Niki adalah ilmu akidah, ilmu tauhid. Agar pelungguh sami niki dalam setiap kegiatan, nggih, dalam setiap napi pun saq mun tegawe, eleq bale pelungguh sami, eleq bangket, eleq peken, adeq saq selalu menghadirkan iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam setiap kegiatan niki. Ketika pelungguh sami berjalan, napi berjalan kena bahasa Sasak? Lampaq. Nggih. Ketika pelungguh sami lampaq, yakinkan, "Ya Allah, sesungguhnya aku ini diperjalankan oleh Engkau." Aniki babnya. Ketika pelungguh sami niki melihat, "Ya Allah, sesungguhnya aku tidak mampu untuk apa-apa. Aku tepengengat tiq iradah, tiq kudrah Sida, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ketika pelungguh sami dateng juk niki, hadir juk majlis ta'lim niki, ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengharapkan hanya ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakinkan di dalam pelungguh sami, "Ya Allah, aku bau hadir leq niki semata-mata karena sebab iradah dan kudrah kuasa Sida Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang. Bukan karena aku saq nyepi kekuatan, tapi hakikatnya adalah karena iradah kudrah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tapi niki pada perkara-perkara yang baik, ibu-ibu, dendeq salah paham. Araq niki bapak-bapak misalnya, apa bapak siapapun. Lalo maling. Lalo maling kesusu dendeq ke. Lalo lampaq bebetekat leq diriq, "Ya Allah, aku lalo maling ni jaq bukan karena kehendak, tapi aku lalo maling karena kehendak-Mu. Maka permudahlah aku lalo maling." Hah? Kenaq saq niki? Hah? Kenaq napa ndeq, ibu-ibu? Hah? Lah, sai lampaqan meno maling niki, mele lalo maling? Hah? Diriq. Ha, niki panjang pembahasannya tadi, ya. Intinya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan takdir niki tipaq seluruh makhluknya, seluruh hamba, seluruh panjak niki ndeq naraq saq lengi. Ndeq naraq keturunan niki takdir saq lengi tipaq manusia. Akan tetapi kemudian manusialah yang kemudian salah kaprah memilih takdir Allah niki, terjadilah keburukan. Ya, ketanya, makanya di dalam bab takdir niki dia tekanggo lueq lalo bertanya. Makanya di antara salah satu rukun, ya, iman niki adalah percaya kepada qada dan qadar. Karena pikiran akal manusia tidak akan mampu kemudian untuk melampaui luasnya tentang masalah niki. Semakin kita akan masuk ke dalam bab takdir niki, jadi ente bingung, ibu-ibu. Oke, jadi ente bingung. Ya, kita imani saja. Kita imani saja. Intinya maraq niki cara nggih, lamun taq mele pahami takdir niki. Maraq model dengan lalo ujian sekolah. Kenapa kemudian ite ketika irup leq dunia ni wajib tepeleq takdir-takdir saq solah ni? Sampunang kemudian pelungguh ketika gawe salaq. Waliyadzubillah, misal lalo maling, berzina misalnya, atau pekerjaan-pekerjaan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampunan. Nah, side doang saq niki kehendak niki Allah Ta'ala. Sampunan saq maraq ni. Karena lalo peleq perkara saq lengi ni. Sederhananya adalah, lamun dengan sekolah, sekolah di SMP atau SMA, ya. Napi tepejuluq juluq? Ujian apa berajah juluq tepejuluq? Oke, berajah baru teuji. Ketika ite ya ujian, jawab soal, tebaraq apa ndeq jawaban? Ndeq tuah tebaraq jawab. Maka jawaban ite ketika sekolah antara benar atau salah. Lamun benar, karena itu tanda aku rajin berajah. Lamun salah-salah berajah, berarti ndeq kuah berajah. Akan tetapi berbeda cara memaknai takdir. Nasib pelungguh sami niki. Saq yaq tepeleq perkara solah dait salaq niki. Lamun kaq tanya pelungguh mangkin. Pelungguh tetep hadir pengajian atau majelis taklim, nggih? Atau mungkin mun tengat langan YouTube pengajian-pengajian Ahlus Sunnah wal Jamaah niki, nggih? Atau mungkin langan radio, atau mungkin langan TV setiap subuh, biasa tu naraq niki. Niki adalah salah satu wasilah untuk memahami agama Islam syariat niki dengan benar. Tiang tanya, niki adalah soal atau jawaban? Nah, dulu, ayo ibu-ibu. Ketika pelungguh sami, misal, tiang maraq niki berbicara julun pelungguh sami. Ibu-ibu, sembahyang lima waktu no hukum dia wajib. Sai-sai saq tinggalan lima waktu, maka bedosa. Ibu-ibu, bahwa dengan berzina niki dosa beleq. Misal. Berarti niki adalah jawab. Manusia ketika dia baru lahir, kemudian baligh, maka bakat dia siq mukallaf niki, bakat dia siq kewajiban. Maka dengan baligh manusia niki langsung dia ujian. Ujian dalam kehidupan. Piran pun selesai ujian, ilaq mati. Ya. Pada bahasan beliau baru nyemak tiang kemudian. Nggih. Ilaq mati. Selesai ujian niki lamun tuah tecabut nyawa, meninggal dunia. Sampun tiang sebutkan baru niki. Ketika pelungguh sami akan memilih perkara solah kance perkara lengiq. Ketika pelungguh sami misal gawe meleng. Apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertanyaan niki. Apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala sampunkan diberitahu tadi batas-batas yang benar dan yang salah? Oh, ni ndeq kanggo, ni kanggo. Ni halal, ni haram. Berarti jawabannya sudah dikasih tahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti jelas, lamun maq irup, jawabannya sudah dikasih tahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala langan sebab ceramah, langan pidato tuan guru, pengajian tuan guru, jawaban saq kenaq wah tebarang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka wajib pelungguh sami kemudian memilih saq kenaq-kenaq ni. Ndeq tekanggo pileq saq salah. Karena wah taq tekasih tahu, wah taq teberitahu, wah taq teinformasian be perkara-perkara saq kenaq. Kecuali pelungguh sami hidup eleq belantara, eleq hutan Kalimantan, pedalaman, ndeq naraq internet, ndeq naraq TV, ndeq naraq ustaz, ndeq naraq tuan guru, ndeq naraq apa malik. Ndeq naraq betangkung, misal. Pada posisi maraq niki, ya hukum-hukum pelungguh. Karena dakwah belum sampai. Tidak, dalam beberapa qaul para ulama malahan sepakat mengatakan, lamun maraq menirun posisi, maka ndak kena dia dengan mukallaf. Tapi berbeda dengan pelungguh sami yang hadir tiap hari majelis taklim, lalu ngaji, bedengah langan HP, bedengah langan radio, bedengah langan TV, tebaraq perkara-perkara saq kenaq niki. Maka haram hukum kita yaq pileq saq salaq niki atau pegawean saq salaq niki karena wah tebaraq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq kenaq niki. Nikilah cara memahami takdir. Lamun ite sekolah, ndeq tuah tebaraq jawaban. Laguq ujian kehidupan ni sampun tebaraq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tepileq perkara-perkara saq kenaq. Maka lamun gaweq salaq, jaq kamu taoq saq salaq. Ndeq salaqan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas ni, Ibu? Jelas, nggih. Bapak-bapak dan ibu-ibu sami jamaah yang tiang hormati. Kemudian, sebelum, mungkin semendaq lagi kali naq zuhur niki. Tiang sedikit akan membicarakan tentang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pelungguh sami sampun wikan selapuq, khususnya para santri pasti taoq saq niki. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun bersabda, "Umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa yuqimus shalah wa yutuz zakah, فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda tipaq pelungguh sami, "Umirtu, aku diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memerangi manusia." Nah, laguq ndeq salah paham bareh, taek pedang terus, ya. Untuk memerangi manusia dengan-dengan niki sampai mereka benar-benar bertauhid, mengucapkan syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Setelah niki kemudian gawe sembahyang. Kemudian sugulan zakat. فإذا فعلوا ذلك, lamun sampai gawe saq maraq niki, عصموا مني دماءهم وأموالهم. Maka terpelihara daraq kance harte. Kecuali dengan-dengan saq langgar hakul Islam, hak-hak saq Islam. Maka niki adalah hadis yang sangat beleq. Tapi sampunan kemudian ite berajah ilmu hadis langan terjemahan. Sampunan ite berajah ilmu hadis tidak melewati guru. Maraq niki wah care saq kena. Belajar agama Islam tidak cukup hanya dengan berbekal semangat saja. Nggih. Semangat mele belajar agama Islam, laguq ndeq wah mele sugul. Beq temaq belajar, aku jaq cukup langan HP, lueqan dah ceramah langan HP dibanding tuan guru-tuan guru saq araq. Nggih. Buka HP mangkin lebih lengkap. Sampunan hanya belajar lewat niki. Karena Islam niki dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari guru kepada murid, dari guru kepada murid, dari murid terus. Dia berantai, bersanad keilmuan niki. Maka lamun taq berajah, berajah agama Islam pada orang yang paham tentang agama Islam. Berajah Al-Quran, belajar pada orang yang paham tentang Al-Quran. Belajar ilmu hadis, belajar juga pada orang yang paham tentang ilmu hadis. Adeq ndeq salaq jalan. Maraq niki contoh nggih. أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Aku diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memerangi orang-orang sampai mereka bersyahadat mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lamun ite dengan awam, hanya berbekal semangat doang. Hadis ini kemudian belum dijelaskan oleh orang yang ahli atau tupoksi menjelaskan hadis niki, maka bisa salah. Ye saq laun demak kelewang total perangan dengan. Nggih. Teka maq jungkat ye wah ngucap kalimat syahadat apa ndeq tie? Oh, lueq ento leq gubuk tiang, leq Keraning aran tu. Yang bersebelahan dengan Hindu kan. Tiang dia duduk di sebelah jalan yang namanya Keraning, Bali doang isin. Dia wah ucap syahadat, ini ene ucap syahadat dengan, oh, ini Nabi kene jaq keperangi dengan sambil ucap, "Ayo kita perangi orang Bali." Kena napa ndeq? Kena napa ndeq? Noh, kena nu nini nih. Maka kena. Ndak bisa kemudian kita pahami hadis niki secara letterlek. Kemudian berbekal semangat. Oh, ndeq neman lalo bersyahadat, ayo kita perangi. Bukan. Kita perangi orang-orang sampai mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tentunya punya tahapan-tahap. Harus juga kemudian dia di, masih naran panas, Ibu. Be panasan lagi kan di dalam kubur. Hah? Panasan dalam kubur. Nggih. Laguq nikmat lamun tepasu. Nggih. Niki ya, yang lanjutkan nggih. Yang lanjutkan dulu, yang lanjutkan nggih. Arean niki arean. Ya teperangi, maka niki harus diseimbangkan dengan ayat yang lain. Nggih. Ada yang semangat ingin memerangi dengan sebelum mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tebaraq adab, tebaraq akhlak. Lah, biur niki jari nah. Gara-gara panas biur. Ya. Ulama di kubur tao biur bani ke ibu. Lamun teh dalem kubur jaq mesaq. Di dalam Al-Quran, lamun berdakwah tersebut, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan." Lamun kita berdakwah, berdakwah dengan cara yang baik, dengan cara hikmah. Wa in kunta fi, apa ni dalam Al-Quran yang lain. Lamun kita ya keras, kalau tidak berdakwah tentu tidak bisa. Maka dia punya tahapan-tahapan. La ikraha fid din, juga tidak ada pemaksaan di dalam agama Islam niki. Nah, ini kita tahap-tahapannya saq pertama. Sampun zohor niki, lamun agak panas, ya, mana jaq? Cukupan baik, nggih. Kali semendaq, nggih. Kali semendaq. Ucapan asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Niki saq pertama. Saq kedua adalah wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakah, araq telu tersebut. Kawit syahadat, sembahyang, kance belain puasa. Ndeq tersebut puasa leq niki. Ndeq tersebut haji leq niki. Padahal dia juga adalah bagian daripada rukun Islam. Para ulama menjelaskan niki adalah poin yang terinti. Syarat utama dengan tame agama Islam, maka wajib hukumnya dia bersyahadat. Setelah dia bersyahadat, mengiktikadkan persaksian bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah dan Muhammad adalah utusan Allah, maka sebagai orang Islam, wajib dia gawe sembahyang. Lamun mah selesai gawe sembahyang, maka ndeq cukup hanya sembahyang niki sebagai pembersih ate pelungguh sami. Araq saq aran bedoe harte, maka yang membersihkan niki adalah zakat. Maka sampunan pelungguh pacu sembahyang laguq ndeq beje. Araq ndeq? Allah niki jande araq. Mudah-mudahan ndeq nah. Atau sampunan pelungguh hanya rajin bersedekah, rajin bejekat laguq ndeq wah sembah. Harus balance, harus seimbang. Gawe ke sembahyang niki pacu-pacu, ndeq bilin, ndeq tinggalin. Ketika mencapai haul dan nisab zakat niki, maka wajib di dalam harta yang halal yang pelungguh sami niki dapatkan juga ada hak-haknya orang yang berhak menerima zakat pelungguh sami. Di dalam sembahyang niki menyucikan jiwa pelungguh sami, maka di dalam zakat niki menyucikan harta pelungguh sami. Lamun wah suci ate pelungguh sami, lamun wah suci harta pelungguh sami, maka tenang tiaq mati. Laguq lamun hanya suci ate doang, laguq harte niki ndeqman suci, tame jok dalem awak jadi kotor. Hanya sucian harte doang, laguq demuah sucian ate masih berat sebel, berat sebel. Maka harus seimbang, lamun ucapan syahadat dengan yakin, dengan sebenar-benar keyakinan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selesai, aneh, gawe pacu sembahyang. Lamun bedoe harte cukup haul nisab atau bulan puasa, fitrah, nah waktu niki bulan mudaq, insyaallah ite yaq tame surga. Apalagi dengan nine niki paling mudaq nie tame surga. Lamun dengan mame ye berat tame surga, Ibu. Lamun dengan mame ye berat tame surga, angkaq untung alhamdulillah pelungguh sami jadi dengan nine. Untung pelungguh jadi dengan nine, lebih ringan tugas pelungguh sami. Laguq siq heran, siq ringan, siq mudaq surga bagi dengan nine, laguq isi nerake lueqan dengan. Apa juga sebab? Ha? Siq muraq surga dengan nine niki, laguq kenapa isi nerake niki lueqan dengan ni? Ah, adeq saq pelungguh bukan bagian daripada dengan nine saq tame nerake. Amin. Ya. Al-mar'atu idza صلت خمسها، ya, وصامت شهرها، وأطاعت بعلها، دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. Araq telu syarat maq mele tame surga, ibu-ibu. Lamun dengan mame siq beleq bebah, seninen gawe dose, semamen milu, milu ape? Milu bedose. Semua, karena yang menjadi amanah terberat dengan mame niki semua, ndeq napah hanya senine, nantong anak. Dengan nine niki pertame lamun wah ie pecu sembahyang lime waktu. Tetep sembahyang, ibu-ibu. Alhamdulillah. Saq kedue, lamun wah waktu bulan Ramadan, bulan puase, gaweq ke puase bulan. Saq ketelu, bekti, taat tipaq sai? Nah, jawab mesaq berarti tamen ilmu niki jari pengajian niki, nggih. Saq ketelu, coba jawab ibu-ibu, bekti, taat tipaq semame. Kunci, lawang surga niki mbe taoq? Dan julu, lain semame ni. Hah? Lawang surga niki mbe taoq? Di bawah telapak, ya, الجنة تحت أقدام الأمهات. Surga niki di bawah telapak kaki. Kira-kira sai taoq kuncin? Dia masih tertutup lah. Memang tebadaq kene lawang surga niki leq telapak niki. Laguq dia mah tebadaq kuncin laguq. Sai taoq kuncin? Sekali lagi, sai taoq kuncin? Semame, ibu-ibu, nggih. Kan ndeq kira-kira semame, tangkaq nggih. Laun tebait kuncin surga, melaun. Tapi ada kriteria, ibu-ibu, nggih. Ada, ini bukan berarti tiang sebagai seorang laki-laki kemudian menjadi pemenang. Oh, hebat kok mame. Memilih kunci surga, wani piro. Bukan, ya. Memilih, bukan seperti itu. Tentu dia punya syarat, ya. Semamen wah nejaqan perkare saq solah, ndeqn mele. Semamen nejaqan sembahyang, ndeqn mele. Semamen nejaq pasu ye jari senine, ndeqn mele. Maka niki seandainya ndeq mauq kunci surge. Laguq lamun semamem nejaqan nginem tuak bareng-bareng, semamem nejaqan ariq seinges aku maling. Oh, nggih, silaq. Dari situ mangan yang kelemaq, ngono kan. Nejaqan gawe dose milu, ndeq temilu. Semamem maraq niki. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ndeq tekanggo yaq taat kepada siapapun. Niki, napi aran rumus. Niki rumus. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Tidak ada ketaatan sama sekali. Ndeq tekanggo yaq taat ojok sai-sai. Ingat nih. Ndeq tekanggo taat ojok semame, ndeq tekanggo taat ojok dengan toaq, ndeq tekanggo taat ojok anak, ndeq tekanggo taat ojok pemimpin sekalipun. Dengan tujuan apa? لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Lamun tujuan taq taat ojok semame, lamun tujuan taq taat ojok senine, lamun tujuan taq taat tipaq anak, lamun tujuan taq taat tipaq pemimpin adalah tesuruq ite gawe maksiat. Lamun maksiat jaq tidak ada tolerir. Lamun perintah aku semame gaq gawe solah, welcome. Silaq tepade bareng budenden, kene mele surge, bu side jari tukang bukaq kunci surge. Lamun gawe taat. Nggih. Lamun maq suruq aku sembahyang, siap gerak. Yah, tepade bareng kaki. Ketika tengah malam ngeringsang semame. Adiq, aku melet, siap, mandi julu. Ah, bener lah. Laguq lamun tesuruq saq lengi, saq ndeq kenaq, jaq ndeq tekanggo cakap saq semame. Tapi caranya kemudian untuk menjawab atau ndeq taat niki juga harus dengan baik, dendeq koras. Sampaikan dengan baik. Oh, kakak, dendeq selalu ngengos, selalu sili, selalu nyebeng. Aduh, burung malah bidadari. Berembe-rembe kinges dengan nine, ampure, berarti jadi dengan mame, nggih. Berembe-rembe kinges dengan nine, lamun tengosan dengan mame, semame mu mengosan, lengi rue. Betul, Bapak-bapak? Hah? Lengi rue, lamun engosan misal solah ni tengah jahan kan senina tu kan. Laguq enggak, tebaras sistem cemberut, ngengos gare-gare ndeq araq kepeng. Gare-gare ndeqman araq mauq kepeng semamen. Selapuq tetengos. Lengi rue, ibu-ibu. Jaoq kunci surga. Nggih, bapak-bapak dan ibu-ibu sami jamaah yang tiang hormati, mudah-mudahan niki bermanfaat, nggih. Mudah-mudahan niki bisa menjadi penyebab tiang pelungguh sami, khususnya tiang yang masih fakir ilmu, tidak tepade bareng-bareng pasu. Karena ndeq naraq bekel saq paling solah leq dunia niki untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali jadi manusia hamba Allah saq pacu. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Kalau ada kata-kata tiang yang menyinggung, saq kurang pas, kurang elok leq bahasa tiang niki karena kekurangan tiang sebagai makhluk saq lueq dose, lueq salaq. Lamun araq kata-kata tiang saq kenaq, maka silaq tepade bait bareng-bareng, kubur bareng-bareng, jauq bareng-bareng, ibaq balik pade gawe, nggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.